Hepinize merhabalar, ben Merve. Vücudun savunma mekanizmasında yaşanan problemlere bağlı olarak ortaya çıkan semptomlardan bir tanesi de öksürüktür. En ufak boğaz enfeksiyonunda ya da gıcıklanma durumunda öksürük ortaya çıkabilir. Dolayısıyla öksürüğe ne iyi gelir, nasıl geçer sorusu hemen her yaştan insan tarafından sıklıkla araştırılan bir konudur. Bazı öksürük çeşitleri bir insanın yaşamı boyunca devam edebilmektedir. Bazıları da oluşan hastalıklara bağlı olup hastalığın tedavi edilmesiyle beraber geçer. Bebeklerde, çocuklarda ve yetişkinlerde öksürük farklı nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Oluşum nedenlerine göre de tedavi uygulanmaktadır. Doktor tarafından öksürüğün kaynağına yönelik geliştirilen tedavi programının yanı sıra evde doğal ve bitkisel yollardan da öksürüğün geçirilmesi mümkündür. Evde bu yöntemleri uygulayarak öksürük şikayetini azaltabilir ya da tamamen kurtulabilirsiniz. İşte öksürüğe iyi gelen şeyler: ayva çayı, ekinezya çayı, yaseminli portakal çayı, kuşburnu çayı, sütlü bal, ıhlamur, zencefil, ada çayı, pekmez, pastil, günde en az 2 litre su, zerdeçal ve zencefil. Yukarıda listelediğimiz doğal ve bitkisel yöntemleri denemenin yanında bu yöntemleri de uygulayarak öksürüğü geçirebilirsiniz. Bulunulan ortamın havalandırılması, oda nemlendiricilerinin kullanılması, soğuk ortamlardan kaçınmak, sigara ve diğer tütün ürünlerinden uzak durmak, burnu temizlemek, buhar cihazı ile buhar solumak, yastığımızın dik ve hafif yüksek olmasını sağlamak, parfüm gibi kokulardan belirli süre uzak durmak. Öksürüğe kesin çözüm yöntemleri vardır. Tabi bu durum yine de kişiden kişiye değişebilir. Öksürüğü ne keser? Bu yöntemlerden bahsedelim. Bu yöntemler çocuklar için önerilmez. 1 tatlı kaşığı balı bardağa koyun. 1 çay kaşığı toz zencefili karıştırarak krem şekline getirin. Daha sonra için. İyi geldiğini göreceksiniz. 1 bardak sütü hazır bulundurun. 1 tatlı kaşığı toz karabiber ve balı sütün içine ekleyerek karıştırın ve için. Ihlamuru sıcak suyun içine koyun. Ayva yaprağını bir tutam alarak karışımın içine koyun. Karışımı kaynatıp ılımaya bırakın. Daha sonra için. Zeytinyağını biraz ısıtın. Daha sonra içine karabiber ekleyin. Sırt bölgesine sürerek masaj uygulayın. Sıcak bir bez yardımıyla kapatın. Sağlıklı günler, hoşça kalın.